Zafer. Başkasını mı bekliyordu? Senin saçına ne oldu gene ya böyle? Ne yaptım ya? Rüzgardan dağılmıştır. Ne olacak? Ne rüzgarı, ne hali ya? Her seferinde yiyorsun ha. Gel buraya. Ne oldu ya? Bir tebessüm de mi yok? Oo, çiçek de koklanmıyor. Hayırdır? Yok bir şey. Nasıl yok bir şey? Yok bir şey işte. Belli ki var bir şey. Nasıl yok bir şey? Ya var bir şey, yok bir şey. Var bir şey, yok bir şey ne ya? Bu akraba mevzusu mu gene? Akraba mevzusu. Uzaktan akraba. Hani babamın bizim evlenmemize bir mani görmediği uzak akraba. Senin baban senle ben dışında zaten bir mani görmüyor ki bu hayatta. Sana söyledim ya, bu çocuğun bir numarasını, telefonunu, adını versene sen bana. Zafer. Ya bir sen numarasın, ben bir şey yapmayacağım. Zafer. Yapma. Gerek yok. Bizim bu durumda olmamızın sebebi sensin. Ben miyim? Yani ikimiziz. Ya biz durumumuzun ciddiyetini eğer babama apaçık bir şekilde söylemiş olsaydık bu durumda olmayacaktık zaten Zafer. Eyvallah. Doğru diyorsun. Tuzlu verir misiniz biriniz? Bıraksana oğlum. Tamam oğlum, ben vereyim işte. Benden istedi ama. Ya ne fark eder oğlum? Babuşlar sakin. Bir tuz lan alt tarafı. Bir kişi uzatabilir bence. Teşekkür ederim. Ya oğlum niye gülüyorsunuz lan? Ya öyle olmadı kardeşim ya. Bir hediye paketi falan yapsaydın. Kurdele daha iyi olurdu. Torba. Boş boş konuşma, vurdun mu bayıltırım ha. Yemeğini ye. Neyse ben kaçtım. Size afiyet olsun. Zafer. Kızdın mı bana çok? Yok canım, ne kızması. Bakmayacak mısın yüzüme? Bakıyorum. Ben de sıkıldım, ben de. Mahkemesi bir yandan, davası bir yandan. Mahkemesi davası bitiyor, karakolu bir yandan. Karakolu bitiyor, babam da öte yandan. Daraldım ya. Bir de başımıza şimdi derviş Aladağlı mı? Aladağlı derviş midir? Nedir? O çıktı. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım mı? Asıl ben çıldıracağım Zafer ya. O kadar az kaldı ki. Çıldıracağım yani, az kaldı. Sen niye çıldıracaksın ya? Bir de soruyor musun? Ya şu kadar ettiğin cümle içerisinde sen ve ben yokuz Zafer ya. Sen ve ben nedir ya? Ha sen ve ben işte. Sen, ben. Yabancı geliyor değil mi şu anda? Zafer yapma bunu ya. Bak senin sevdiklerin benim canım ciğerim. Onlar ayrı, başımın üstünde yerleri var ama yeter Zafer. Ben bekliyorum seni burada ya. Gözünün içine bakıyorum beni gör diye ya. Ellerimi tut diye burada bekliyorum Zafer. Senin ellerini tutuyorum. Ya Zafer ben böyle bir şeyden mi bahsediyorum? Saçmalama, delirtme beni. Ya babam beni hiç tanımadığım bir çocukla görüştürecek. Sen hatırlıyor musun o olayı? Lan söyledim, alayım dedim. Yapma dedin, karışma dedin, korkma dedin bana. Korkma dedim sana. Dedin. Ha dedim Zafer. Demedin mi? Dedim. Sen de hiç korkmadın biliyor musun? Sorun da bu. Hiç korkmadın Zafer. Sen delirdin mi? Ha delirdim evet. O kadar az kaldı ki delirmeme Zafer ya. Bak sana 2 gün mühlet. Ya gelir beni babamdan istersin ya da bir daha asla görüşmeyiz. Bu da sana son sözümdür.
Aynı anda, aynı anda. 53, 54, 55, 56. Bak hızlanma, hızlanma. Nerede kalmıştık? Kaç sayı kaçtı? 57 miydi hocam? 57, 57. 58, 59, 60. Spor sadece etrafı duvarlarla çevrili, çatısı olan binalarda değil, bağda, bahçede, ormanda da yapılır. Geldi Mahmut Hoca. Güldürme. Hocam teriniz soğumadan şunu giydireyim. Hava soğudu. Sağ ol, sağ ol. Torbada asistan oldu. Tam sinyalci ya. Devam, devam. Salonumuzu elimizden alabilirler. Ama bu çalışma azmimizi, bu istek ve bu umut oldukça önümüzde kimse duramaz. Anlaşıldı? Tamam, tamam, tamam anladım. Yoruldun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, içeri su için elinizi yüzünüzü yıkayın. İhtiyaçlarınızı görün. Hadi bakalım. Tuvaletlere dikkat edin. Kirletmeyin. Temiz bırakın. Pırıl pırıl olsun. Hadi. Alo. Tam zamanında aradım lan Kirve. Mola verdik şimdi. Kirvem, sana bir kızdan bahsetmiştim ya hani geçenlerde. Nesli. Heh, tuz istedi benden bugün. Ya bildiğin tuz. Yemek yiyorduk karşılıklı. O kadar karşılıklı değil de çaprazlama biraz. Ta masanın öbür ucundan tuz uzattı bana. Yemin ediyorum bak. Ya ne oldu? Şaşırdı tabii. Öyle de güzel ki kafasını aldı. Kirve, tamam sonra konuşuruz hadi Allah'a emanet. Hazır mısın? Derviş Bey seni bekliyor. Derviş Bey'i ne kadar tanıyorsun? Nereden tanıyacağım Derviş Bey'i? Bu nasıl bir soru böyle? Şu oyuncak ayının içine koyduğumuz not. Seni yanıltmasını istemem. Çünkü Derviş Bey özünde iyi biridir. Kimseye zarar gelsin istemez. Eminim öyledir. Açıkçası böyle geleceğini tahmin ettiğim için takım elbiseni de yanımda getirdim. Boşuna zahmet etmişsin. Hayatımda bir tek düğünümde takım elbise giydim. Bir daha da giymeyi düşünmüyorum. İyi peki. Sen nasıl istersen. Derviş Bey'in bir özelliği de tercihlere saygılı olmasıdır. Ama şunu unutma. Sadece istekleriyle çelişmeyen tercihlere. Tarih alabilir miyim? 5 Haziran 2012. İsim, Necdet Supi Özer. o tarihte Necdet Sözler adına herhangi bir kayıt bulunmamaktadır doktor hanım. Ama nasıl olur? Buyurun siz de bakın. Hastanemiz adına verilen herhangi bir rapor gözükmüyor sistemde. Tarihten emin misiniz? Ne var Mücella? Serhat'cığım. Ay ben vallahi çok utanıyorum aşkım. Senden, abimden, en çok da Güneş'ten. Söz veriyorum Fırat abimden de gideceğim özür dileyeceğim. Gerekirse ayaklarına kapanacağım aşkım. Hem sen de beni affedersin ha? Alo, Serhat? Buradayım, dinliyorum, söyle. Bak söz veriyorum vallahi bir daha böyle bir şey yapmayacağım ha. Mücella, o evi de abime geri vereceksin, tamam mı? Ha, evi? Tamam
Vereceğim tabii vereceğim. Eğer abim kabul ederse vereceğim evi de. Tamam mı? Tamam, bitti mi söyleyeceklerin? Sen beni affettin mi? Alo, Serhat. Alo? Yüzünü kapattı. Ah Serhat, ah! Ama ben de mücellaysam senin burnundan fitil fitil getirmesini bilirim. Görürsün sen. Anam. Ay o mu geldi acaba? Ay inşallah duymamıştır dediklerimi. Geldim hayatım. Ne oluyor be? Ay ne oluyor be? Üf! Ne oluyor be? Çok ayıp Mücella Hanım. Misafire böyle davranılır mı hiç? Özlemişsindir sanıyordum. Ne misafir be? Ne istiyorsun? Niye geldin sen? Suna, hayrola kızım, ne arıyorsun? Abimin sağlık raporları vardı anne. Nerede onlar? Bilmem. Ne oldu ki? Yok bir şey. Nerede olabilirler peki? Bilmiyorum kızım. Tansel ilgileniyordu öyle şeylerle. Tansel'le barıştınız mı siz? Barıştık sorun yok. Allah'ıma şükürler olsun. En doğru kararı verdin kızım. Emin ol. Kusura bakmayın böyle apar topar getirdik sizi. Pek hoş olmadı. Ama kabul edelim, bir haber bile vermeden kaçıp gitmek de sizin klasınıza yakışmadı. Ay ne klası Tansel Bey. Canımdan oluyordum ben neredeyse. Doğal. Adamlarıma karşı gelirseniz. Allah Allah depoya kapattınız beni öldüreceklerdi. Öldürmek istesem şimdi de yaparım bunu. Ama yapmadım. Sözümü dinlediğiniz müddetçe de yapmam. Ama şundan emin olmanızı isterim. Polise giderseniz ölürsünüz. Herhangi birine, kocanıza, Kafkas'a benden bahsederseniz ölürsünüz. Kimseye bahsetmediniz umarım. Yok. Ben de öyle düşünmüştüm. Güzel. O zaman sadakatinizin mükafatı olarak size yeni bir görev veriyorum. Aman gözünüzü seveyim Tansel Bey. Bana görev vermeyin. Ben yüzüme gözüme bulaştırırım. Vallahi beceremem ben. Yeni göreviniz Kafkas'a kendinizi affettirmek. Ha. Bu mu yani? Bu kadar mı? Aynen öyle. Bir yolunu bulup Kafkas'ın size güvenmesini sağlayacaksınız. Bundan böyle attığı her adımdan haberim olacak. Peki karşılığında? Karşılığında? Karşılığında yaşamaya devam edeceksiniz. Anlaşma bu. Çıkabilirsiniz. Evet. Çıkabilirim.
misafiriniz geldi. Gelsin. Otur. Tanışmamız geç oldu ama mühim değil. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmesini biliriz. Ne istiyorsunuz benden? Acele etme. Telafi etmek için bolca zamanımız var. Vay! Vay! Aslanlarıma bak benim be! Bu ne boks aşkıymış ya! Diyorsunuz ki yani başımızda bir çatı olmasa bile biz her türlü ortamda, her şekilde antrenmanımızı yaparız. Kado. Hocam merhaba. Merhaba Kado. Ben de çocuklara takılıyordum ya. İçeri gel, senden konuşacağım. Hayrola hocam? Hayır mı şer mi içeride göreceksin. Hadi. Korku nedir bilir misin? Zaaflarımız mı yoksa sevdiklerimiz için yaptığımız dualar mı? Hangisi daha büyük korkudur? Sevdiklerimizi kaybetme korkusu. Zaaflarımız demek istiyorsun. Korkularımız zaaflarımızı açığa çıkartır. O açıkları kapatmak için çırpınıp dururuz. Ama sonunda bir de bakarız ki tek korkumuz zaaflarımızdır. Bunu da en iyi Yaman Günaltay bilir. Sana anlatmadım mı? Yaman Hoca bana sevdiklerini kaybetme korkusu dışında hiçbir şeyden korkmamam gerektiğini anlattı. Sadece bunu mu anlattı? Derviş Aladağ'ın kim olduğunu, ne iş yaptığını. Bundan bahsetmedi mi hiç? Diyelim ki anlattı. Ne değişecek? Sonuç olarak karşınızdayım, işte buradayım. Yaman Günaltay eski kurttur. Beni de çok iyi tanır. Daha doğrusu bir zamanlar tanırdı. Ama sen daha iyi tanıyacaksın. Beni tanıdıkça seninle daha iyi anlaşacağız evlat. Bakın Derviş Bey, Yaman Hoca ile geçmişte nasıl bir hukukunuz var beni zerre ilgilendirmiyor. Benim ilgilendiğim tek bir şey var. O da neden burada olduğum. Teklifiniz ne? Ne istiyorsunuz benden? Hazır mı? Fırat Bey'i daha fazla bekletmeyin. Kado, sokağa düşmüştün, hatırladın mı? Uyuşturucudan geberiyordun. Yerlerde sürünüyordun. Ama ben ne yaptım? Seni hastaneye götürdüm. Tedavi ettirdim. En zor zamanımda seni salona aldım. Ekmeğimi paylaştım. Çocuklarıma emanet ettim. Ama sen ne yaptın Kadın ha? Sen bana ihanet ettin. Evet. Hocam. Aklınca beni uyuttun, değil mi? Hocam yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yalan söyleme Kado, yalan söyleme! Hocam benim salonda olanlarla hiçbir şey alakam yok. Ben orada bile değildim ya. Kado, ben salondan bahsetmiyorum. Ben Tansel'den bahsediyorum. Ne işin var lan senin Tansel'le? Tansel. Evet, Tansel!
Tahsel'le benim ne işim olur hocam? Benim Tahsel... Kado. Hocam, sadece bir iki tane maç ayarladım. Durumu biliyorsun. Beni mecbur bıraktı hocam yani. Kado. Lahna. Söyle. Tamam. Anladım. Aladağlı. Kafkas'ı mekanına aldırmış. Mekanına. Üstelik özel ringinde ağırlıyor. Kitabı ortasından okuyor Aladağlı. Kafkas'ı bu kadar yakınına sokması tuhaf. Normalde işi rüzgarla çözer. Kafkas gibi adamlarla muhatap bile olmaz. Bu işin içinde bir iş var Duman. Uyanık olalım. Tozu çamuru bize bulaşmasın. Aladağlı'nın yanındaki adamın sağlam kanser verir. Anında bize okur her şeyi. Bu işleri bir öğrenemedim Duman. İçeride adamımız falan yok. Sadece Aladağlı'nın iplerini elimizde tutmasına müsaade ettiği bir kukla var. O neyi ne kadar öğrenmemizi istiyorsa sadece o kadarını biliyoruz. Hala anlayamadım. Sürekli protein tozu tüketeceğine biraz fosfor tüketsen... şu nefret ettiğim araba yolculuklarında en azından sohbet edebilirdik. Cengiz'i aradın mı? Aradım Kanser Bey. Bizi bekliyor. İnsanlar boksu niye izler? Daha doğrusu kimi? Kazananı mı, kaybedeni mi? Kazananı. Yanılıyorsun evlat. İnsanlar şampiyonları, güçlü boksörleri, gladyatörleri takip ederler. Onların asıl izledikleri kaybedenlerdir. Kaybedenlerin nasıl acı çektiğini, o acıya nasıl katlandıklarını merak ederler. Biri dayak yemedikçe dövüşçüler istedikleri kadar güçlü olsunlar, o maçın hiçbir keyfi olmaz. Sence hangisi kazanır? Mavi şortlu gibi duruyor. Gerçek hikaye kaybedenlerin hikayesidir. Ve boks dahil tüm sporlarda efsanevi maçlar geri dönüşü olan maçlardır. Bazen galiple mağlup yer değiştirir. Bu değişim aynı maç içinde olursa bunun adı intikamdır. Ve intikamı acı acı seyretmek kadar zevkli bir şey yoktur bu hayatta. Sporun ve boksun gerçek zevki de budur. Sen benim intikamım olacaksın. Geri dönüşüm olacaksın. Seninle birlikte daha anlamlı şampiyonluklar kazanacağız. Şimdiye kadar kaybetmediğini biliyorum. Ama evlat, kaybedeceksin. Tıpkı benim gibi. Mağlubiyeti yaşayacaksın ve düştüğün yerden geri kalkacaksın. Uraz'ı tanıyorsun. Onu yenen boksörü de biliyorsun. Cengiz Ulucan. 3. roundda perişan etti. Cengiz. Tansel'in yeni boksörü. Onunla bir maça çıkacaksın. Tıpkı Uraz gibi 3. roundda kaybedeceksin. Farklı bir sonucu aklının ucundan bile geçirme. Yoksa ile başlayan bir cümle kurmak hem seni hem de sevdiklerini üzer.
çıkabilirsin. Rüzgar sen kal. Derviş Bey, bu adama nasıl güveneceksiniz? Yaman'ın onu göndermediğinden nasıl emin olacaksınız? Onu Yaman gönderdi zaten. Eminim. Ama Yaman'ın da bilmediği bir şey var. Fırat bizimle çalıştıkça değişecek. Göreceksin. Doğum. Ben salak değilim. Salona ilk geldiğin günden beri gözüm senin üstünde. Ama bekledim. Adam olur bu adam dedim. Adam olur. Ama sabrım kalmadı. Hocam bitti. Bitti. Bundan sonra Tansel mahsel yok. Sen ne dersen o. Evet, ben ne dersem o. Şimdi sen gene Tansel'in yanında olacaksın. Tansel seni kendisi için çalıştığını zannedecek. Ama sen benim için çalışacaksın. Tansel'in nefes alışını bile gelip bana anlatacaksın. Anlaşıldı mı? Sen ne dersen o hocam. Eğer bana bir yamuk çekersen seninle bir yolculuğa çıkarız. Ben dönerim, sen dönemezsin. Un ufak ederim seni. Tırnağının en ufak bir parçasını bile bulamazlar. Anlaşıldı? Hocam sen ne büyük adamsın ya. Hocam affet vallahi. Tamam. Merhaba Tansel Bey. Müsaade etseydin de adam bir duş alsaydı, böyle apar topar getirdin. Sizi bekletmeyeyim diye ringden inip geldim Tansel Bey. Kusura bakmayın. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Duman arayıp özel görüşeceğinizi söyleyince bir kusur mu işledik dedim. Kusur falan yok. Aksine sana güvendiğim için konuşmak istedim. Hazır ol majeste. Yakında Kafkas'la ringe çıkıyorsun. Bildiğimiz Kafkas. Şampiyonu öldüren. Aynen öyle. İntikam zamanı. Onu da indir. Burada işin kalmayacak. Kariyerine Avrupa'da devam edeceksin. İndiririz, sıkıntı yok. Yalnız Cengiz, Kafkas Uras'a benzemez. Sıkı antrenman yapman lazım. Hiç gerek yok. Kafkas 3. roundda yıkılacak zaten. Aladağlı emrini verdi. Selam. Ne haber babaanne? İyidir. Sen nereden böyle? Antrenmandan. Ha. Sen iyi misin dedeciğim? Kremini falan sürelim mi, ister misin? Yok. Ben hallettim. Yorulma sen. İyi, tamam. Ben odamdayım o zaman. Duş alıp dinleneceğim. Yemeğe inecek misin peki? Bilmem. Bakarız. Tamam. Harun, Tansel'i yemeğe çağıralım diyorum. Ne dersin? Ne o yemek falan? Ne alaka Tansel? Senin haberin yok mu? Halanla Tansel barıştılar. Yakında kısmetse düğünlerini de planlamaya başlarız.
Neredesin be evlat? Geç kaldın. Hocam biraz kafayı toplamak istedim, düşündüm. Ama boksörü düşünenin makbul değildir. Round dediğin 3 dakika. Hızlı düşüneceksin, hızlı karar vereceksin. Yoksa yıldızları saydırırlar adama. Doğru ama bu kez biraz fazla hızlı davrandık. Kart tutamadık yani. Aladağlı ne istedi senden? Maç. Kiminle? Şampiyon Uraz'ı deviren çocuk var ya, Almanca. Cengiz Ulucan. Ya bu Aladağlı yaşlanmış galiba ya. Ona uygun bir hareket değil bu. Allah öyle deme hocam. Bence ters ayakta yakalandı. Şike yapmamı istiyor. 3. roundda yıkılacaksın dedi bana. Şimdi oldu işte. Şimdi sağ kroşeyi yedik, abondene olduk. Bak tam ona yakışan bir hareket. Çok güzel. Güzel mi? Duymadın galiba hocam. Şike yapacaksın. 3. roundda yıkılacaksın dedi bana. Yıkılacaksın. Koskoca Aladağlı 40 yılda bir bizden bir şey istemiş. Onu kırmak olur mu? Yıkılacaksın. Hocam sen ne dediğinin farkında mısın Allah aşkına? Delirdin mi? Ya teklifi kabul et dedin, ettim. Sabret diyorsun, anladık her şeyin bir zamanı var. Ama ne yapmaya çalışıyorsun? Sana şikeyi kabul ettirecek ne yapmış olabilir bu adam? Bak, bir tezgaha girdik. Madem aynı yoldayız, o zaman her şeyi bilmek haklı. Otur. Sakin ol, otur. Gel. Otur oğlum. Otur evlat. Sen Yaman Günaltay kurallarını unutmuşsun. Kural 1. Soru sormayacaksın. Hocam sen de benim prensiplerimi unutmuşsun. Hani eldivenden önce onurumuzu, haysiyetimizi, şerefimizi giyip çıkacaktık ringe? Öyle. Biz bugüne kadar ne maç satın aldık ne de maç sattık. Şimdi niye böyle bir şey yapıyoruz? Kafkas, bu adam senin sadakatini sınamak istiyor. Yaptığı şey bu. Girdiğin dünya o ringden çok büyük, çok acımasız. Burnumuzun dibine kadar geldiler. Yani güneşe dokunmaları an meselesi. Güneşe kimse dokunamaz. Biliyorum, dokundurmazsın. Güneşi korumak için Aladağlı'nın yanında olman lazım, çok yanında. Yani gücü elimizde tutmamız lazım. Sana güvenmesi, inanması lazım. Eğer sana güvenmezse 1 kilometre bile yanına yaklaştırmaz. Onun için soru sormayı bırak. Ben ne dersem onu yap. O maça çık. 3. roundda devril. Hadi şimdi oğlunun yanına. Neyi neden yaptığını düşün. Ben asla unutmam. Baba, hani eve gidecektik? Hani çalışma masamı hazırlayacaktık? Ya ama oğlum gelip hastaneye kontrollerini yaptırmamız lazım. Asma o güzel suratını. Tamam mı? Bak sana söz veriyorum. Bir gün hastaneye hiç gelmek zorunda kalmayacaksın. Söz mü? Söz. Peki, senin iş görüşmen nasıl geçti? İşe alındın mı? Düşünüyorum. Bilmiyorum. Ne iş yapacaksın peki? Sence ne iş yapmalıyım? Kaptan olayım mı? Hayır, o benim. O zaman pilot olayım. Uçarım belki. Şapkan yok ki senin. Allah Allah. İlla şapka mı takmam lazım pilot olmak için? Öyle mi uçabiliyoruz? Boks olmasın ne olursa olsun. Bu nereden çıktı şimdi oğlum? İşte ben senin boks yapmanı istemiyorum. Niye? Sana bir şey olacak diye korkuyorum. Hiçbir şey olmayacak oğlum, tamam mı? Hiçbir zaman korkma. Babana hiçbir şey olmayacak. Hiç korkmana gerek yok. Gel bakalım. Merhabalar. Sunu Hanım'la randevumuz vardı. Abinizin düzenli olarak aldığı bütün sağlık raporlarını çıkarttırdım bugün. Bizim hastane dışında sadece tek bir rapor alınmış. O da 5 Haziran 2012 tarihine ait. O tarihte Necdet Süper Özel adına herhangi bir kayıt bulunmamaktadır doktor hanım. Abimin sağlık raporlarını arıyorum anne. Nerede onlar? Bilmiyorum kızım. Tansel ilgileniyordu öyle şeylerle. Efendim? Efendim?
hocam hastanız geldi. Kim? Güneş Bölükbaşı. Tamam, içeri al. Gel. Müsait misin? Müsaitim, gel. Ne oldu? Konuşmamız lazım. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Selvi, Ne olmuş Selvi'ye? kız haklı tabii, bu kadar zamandır bekliyor ediyor. Bir çocuk çıkmış şimdi. Babasının da aklına mı yatmış neymiş? Selvi görüşmemiş de. Babası bir şeyler söylüyor işte. Senin haberin var değil mi? Biliyorum. Uzaktan akrabasıymış. Vallahi gördüğüm yerde zımzı bir sokacağım suratına. 7 göbek uzağa gidecek. Ya abi saçmalama ya. Deli misin sen? Babamın şu durumu artık bel atması lazım ya. Yıllardır dingo aşağı dingo yukarı. Bir kere de gel bir şey yap. Bir yardım et ya. Ben tek başıma mı isteyeyim kızı? Yani gidip kapısına bak nasıl çalayım yani? Şenlik var desene. Vallahi alırsak düğün. Almazsak cenaze. Ben sana söyleyeyim. Yani Selvi'yi alamazsam bu evden anca benim cenazem çıkar. Ya Allah korusun ya. Söyleme şöyle şeyler. Bak sen sakın aşka olan inancını yitirme, tamam mı? Bulacağız bir yolunu. Bir sürü E çizdim. Eylül'ün E'si. Arkadaşım mı Eylül? Hayır, anne. Yakında bütün harfleri öğrenip anneme mektup yazacağım. Nasıl ulaştıracaksın peki? Uçurtmayla. Suna hocam, beni çağırmışsınız. Tetkikler için Güneş'i bekliyorlar. Sen götürür müsün? Tabii ki hocam. Güneş Bey, gidelim mi? Hadi oğlum korkma. Tamam. Bak buradayım, bekliyorum. Korkma oğlum, buradayım ben. Bekliyoruz seni. Demek yeni bir işin var artık. Aslında daha başlamadım, düşünüyorum. Ücrette mi anlaşamadınız? Hayır, takım elbisede. Ciddiyim. Ya ben en son takım elbiseyi düğünümde giymiştim. Artık bir daha ölene kadar herhalde giymem. Bir daha evlenmeyi düşünmüyor musun? Hayır. Ya birisini çok seversen, gönlüne engel olamazsan, dizginleyemezsen kendini. Yani ben dizginleyemesem, Güneş dizginler. Benim bu saatten sonra evlenmem çok zor. Ama ömür boyu Güneş yanında olmayacak. Sonuçta o da birisini sevecek, evlenecek. Sonra ne yapacaksın sen? İnşallah öyle olur. İşte o zaman takım elbise giyerim. Nasıl bir iş peki bu? Takım elbise zorunlu olduğuna göre boksla ilgili değil herhalde. Yok değil. Bir iş adamının yakın korumalığı gibi bir şey. Çok özür dilerim hocam. Hastanız olduğunu bilmiyordum. Buyurun buyurun gelin. Ben dışarıda beklerim. Tetkikler çıkınca uğrayın lütfen. Hoş geldiniz Muazzez Hanım. Buyurun lütfen. Baba! Neşe? Sana bir sürprizim var. Neymiş o sürprizin bakayım? İyileşecekmişim ben. Sonuçlar gayet olumlu Fırat Bey. Güneş hastaneye yattığı ilk günde kıyaslanmayacak kadar iyi durumda. Bir yanlışlık olmaz değil mi? Yani sonradan değişmez bu sonuçlar değil mi? Kesin. Yok merak etmeyin kesin sonuçlar. Teşekkür ederim sağ olun. İyi günler. Ulan tek yumurta devirdi şu aslında. Helal olsun sana be. Biz kazanıyoruz değil mi baba? Evet biz kazanıyoruz. Sende de ne sağ kroşe varmış. İndirdin hastalığı resmen ya. Aslanım benim. Bunu kutlayalım. Suna ablayı da çağıralım. Nedir durum? Gelişme var mı?
Güneş 1, hastalık 0. Biz yeniyoruz Sunu abla. Pastalık kutlayacağız evde. Sen de gelir misin? Oğlum Sunu ablanın başka hastaları da var. Tek hastası sen değilsin. Şimdi işinden alıkoymayalım. Yo, gelirim aslında. Siz gidersiniz, ben de sonradan dahil olurum. İşlerimi bitirdikten sonra, olur mu? Bekler misiniz beni? Hem belki silor yaparsınız. Ben de tadına bakmış olurum. Hı? Anlaştık mı? Silor yapar mıyız? He? Dayanamaz ki. Tamam o zaman. Akşama bekliyoruz seni. Tamam. Hastayı gelirken getiririm ben. Zahmet etme. Yo, ne zahmeti, zevkle. Peki tamam, akşama görüşürüz. Görüşürüz. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.